Un rey poderoso terminó viviendo como un animal. ¿Sabes por qué? Nabucodonosor, el rey de Babilonia, se llenó de orgullo y dijo: ¿No es esta la gran Babilonia que yo edifiqué con mi poder? En ese mismo instante, una voz del cielo lo sentenció. Perdería su reino y viviría apartado de los hombres hasta que reconociera que el Altísimo gobierna sobre todo. Su mente cambió, comió hierba como los bueyes, su cabello creció como plumas y sus uñas como garras. El rey más grande del mundo vivía como una bestia, hasta que levantó sus ojos al cielo y su razón volvió. Nabucodonosor aprendió que ningún poder humano se compara con el de Dios. ¿Crees que hoy también el orgullo puede derribar imperios? Déjame tu opinión y comparte este mensaje.